on sinu lemmiklugu ? Vot siin on ju erinevad žanrid , et mis žanrid sa mõtled üleüldse või sellest tänasest kontserdist , praegusest kontserdist ? no sa võid mulle mõlemast žanrist öelda . No tegelikult on nii hästi palju lugusid , mis mulle meeldib , et vanematest lugudest näiteks noh , kunagi oli mu suur lemmik Tule kui leebe tuul näiteks , siis mulle meeldib , seda küll täna ei ole , aga see tuleb vist homme , Inese see eurolugu , see , mis selle nimi oligi , see on see Once in a lifetime ? ei , see teine , see uus lugu . Iseendale ? Iseendale , just , hästi meeldib , tegelikult neid lugusid on nii palju , mis mulle meeldib , et mul sellist ühte lemmikut väga ei ole , iseendale on tõesti super ilus lugu . aga milline su enda repertuaarist on lemmik ? Noh , kindlasti ühtegi me on küll hiljalt laval täpselt sellises originaalversioonis , mida ma pole 10 aastat esitanud niimoodi seda , et hästi lahe oli , et on küll hilja kindlasti üks , tõesti üks väga hästi õnnestunud lugu , Mikk Targal , kes oli legend , noh , geniaalne laulukirjutaja , ja mul meeldib Merelapsed , sest et see on üks väheseid lugusid , kus ma saan avaselt laivis alati bändiga klaverit prõmmida , klaverisool on selles loos , tegelikult neid lugusid on veel , et noh , ma arvan , et ilmselt kaks kõige tähtsamat , olulisemat lugu on ilmselt On küll hilja Merelapsed . et kuidas üldse On küll hilja tekkis , et see on ikka suhteliselt vana lugu , et üks esimesi vist Code One'i repertuaarist ? jaa , see sai vist lenti tehtud 1995. aastal , ma olin siis 16-aastane ja On küll hilja oli , see oli meie teise plaadi peal , 1996-ndal , 1995 tuli esimene plaat . et selle , see oli üldse üks selline huvitav plaat , kus olid sellised lood kõik peal nagu On küll hilja , sellest saab meie suvi , nüüd võin taas , et selliseid noh , selliseid hetke hitte oli seal päris paljusid peal , et kuidas ta ikka sündis , Mikk Targo tegi lihtsalt geniaalse loo , et see on selline asi ju , et sellised võib-olla sellised eriti hitid ju võib-olla sünnivad korra 10 aasta jooksul , et kogu aeg sai ju muusikat tehtud ja sa alati teed nii hästi , kui sa oskad , aga ega iga kord ei kuku ju nii hästi välja . et on sul mõni eriline hetk ka meeles selle On küll hilja looga või midagi naljakat või eriskummalist ? no üks kindlasti jääb meelde , see pilt Seitsmes Vaprast , et kui meil oli Seitsmes Vapra salvestus , siis ma mäletan , kuidas mul ei olnud endal ülikonda selga panna ja ma laenasin ülevalt naabrimehelt umbes mingi 5 numbrit suurema ülikonna , punase ülikonna endale selga . ja kindlasti see pilt , kui ma seal , kui me Saaraga seal Seitsmes Vapras laulsime seda , ja muidugi mul tulevad meelde kõik igasugused 90-ndate keskel suvetuurid , kõikvõimalikud Küll koos Jammid ja ma ei tea kelle kõikide Must Kuu ja kes tol ajal olid sellised kuumad bändid , et meie olime siis algaja , siis oli Jamm juba selline vana bänd ja Quickstart ja sellised , et meie olime sellised uued rohelised tulijad , et mõlemad täiesti rohelised otse koolipingist , nii mina kui Saara tegelikult , et meil ei olnud mingit kogemust , eks meil jalg tudises ja hääl värises ja aga noh , eks nii selline see elu on . et täna lauldakse armastuslaule , et kuidas sul endal armastusega on ? minul on väga hästi . sulle tänud küsimus . kuidas su pime kohting lõppes ? väga hästi lõppes , et väga tore õht oli . et noh , tegelikult ma ei üldse ju ei noh , tegelikult ju asja idee oli , eks ole , see , et hoopis teine , et küsimus on selles , et ei olnud ju selles , et keegi otsiks endale kaaslast , tegelikult oli ju tegemist väikese naistepäeva kontserdiga , kus siis restoran Dominique kutsus enda poolt ühe inimese sinna siis õhtus sööma minuga , nii et ei , väga kenasti kõik läks , väga tore inimene oli . õpib muust laulust ka . ma tean . aga räägi , milline lugu võiks selle saatesarja võita lõppkokkuvõttes ? oi , seda ma ei julge küll prognoosida , sellepärast et see on nii suhteline ja subjektiivne , maitsed on inimestel nii erinevad , ma üldse olen loobunud igasugustest ennustustest , on see missi võistlus või on see Eurovisioon , et eks vaatab , ma üldse ei mõtle selle hindamise peale praegu , et tahaks need lood ilusti kenasti ära teha , et vaatab juba hiljem , mis saab . aitäh sulle ! palun , palun !